Hvala ti. Hvala ti što si me spasao od paklenih isparenja i uveo u mirisno tiho predvorje tvoga raja. Hvala ti jer si razvedrio moje bezrazložnim strahovima potamnelo nebo, prekinuo ostareli neprestani istok krvi. Hvala ti što ne moram više kao mahniti progonjen da bežim od sebe po vascelom svetu bez predaha dan i noć. Hvala ti jer si me izbavio od prohladne melanholije jesenjih velegrada što nejasno sivom zebnjom izjedaju um i srce. Hvala ti što kad legnem u postelju ili kad ostanem sam sa sobom nisam više sam ko nekad. Razgovaram o svemu sa tobom kao dete s majkom, kao čovek s Bogom. Hvala ti jer si mi otkrio tajnu smrti, kroz koju ću proći kao beli paun kada se u ljubavnom plesu opijen zavrti. S Bogom, poštovani slušalci, i do slušanja.